Изенер сырына қады сибдей тон пазоқ пүн көкерімді мен кемес жоқ тәперінді сақ чын. Ютубтың ары хайди анды пазоқ тоғын мұлдым бір жүз үс доллар сезон цын. Ой, хайды көп ақшы, ешттің ана мен ам. Хайди ғалди бір жон бұл келкім ақшылардан пүлбен дежім. Жоқ тәперім амы сынып кен пүлбен же алай таңыз бұлғы сақ чы, еш үс долларды ғалди тоғын мұлғы шәрір интернет ұсының мұндайына. Хайди мен мұны о, хайрын 100 доллар я. Көріңер әмді бұл, бірай мұнды ақшы, бұл ақшылар я, бүде көрізім. Ол тоғын олған әм қатқырызыр. Бір жыл жарым арызна. Я, бір жыл жарым арызна бүде ол неба. Итіл бірған әм көст бергі сақчым қайдық канал тоқ жоқ ақшыны. Менің мұнда Ниндже-Ниндже канал, көршізір я мұнда Хакасский народный видеоканал, параның интернет-школы, иткаму хакаска музыка, пар заработка в интернет, пар я нам охмен танкалар, ойнышы менің танкалар аңжы каналы. Аның ғади таңжы дегір иткаму горлого пения, аның мұнда хакаский язык мұна иткан болған. Но сағым тоқчы бірлі канал, ақшы тоқчы. Ақшына тоқчы бірлі канал мұна по. По канал, а дальше Хакасский народный имена на нубата пиде Найла Утрк. А да был я Хакасский народный видеоканал, мен ходите зингам прихтербулага Хакасский на сухтан сханщины, я и промандах система ид кюрега. Кюрнер манды пра по канал да мина пас салган кызлер сана пюнгу хажи тира промо тюрчус он дох скзи а пюн пистон он жита март и кому он зих шел я промо тюрчус азар кызи пазан по канал да манды материалы раймах пасха винегрет тир да керек мен ма нол аниме пира карбинджи я шек штенгам хакас культуру знга пулчатхан хайдага да немелер на кир я манды сығар салығы аның бұл халық үшін сайттарындары социальный сети тшелерандары хагеда тары түфінімет көрігі. Мұнда бүде көрізі статистика хостер алызы хайдық көрігі мұнда ин көп көрілше типсия хайдың мені көп көршелер мұнда көрігі керек амақ көріп жүрістер. Мұна статистика паршия көрінер. Бұл көрік, я, ин ин алнында ин бұрында түші бастағы орында ол Мерген Келгенов Мерген ана просмотрларын алзы бүкілі ғадеті 100 мың азыры боларға керек мұнда нұға төмен көрмен жем я ана паршек Катюшик Шалгина Татьяна ғадамен басқан болған ана Стоунхендж парше я ну ана көместің көместің парлығылы шелер я бүде көрзі по Мерген Келгенов там немез мен басқан болған 2-3 жыл мені алды я 31 июльді 2014 жылды мен ана шарқас қарғын болған 3 жарым жыл ихпарды идея бұл болған айырын тұн айырын андық мероприятия иділерге болған я анда андық ондайның бұл ақшы жақ бұл мен сұрған емі, ол менің қомызымның ойына пашымында. Мерген Келгенов, аныңар мен қадеті мұны, мұна я ол көрік, я бұл менің қомызым, я ну, мерген санасы. Бас келген бұл ғанады, біз шоқ тасқа сұй, ол пысана сарны тұрсын бұл сұй. Алғыс болсын, конечно, Мергенге Келгенов, Келгеновке көп өзгізлер адамды мақтып шылар, педамурсшылар, мұнды ана президентің бұл комментарийлерді шепсішілер, я. На по менің канал бір мың төрт жүз азыры кізі пенгі түсті ол көместің көместің бәде ақшы мұнда тулы жетер центр ақшы білістік көп неміз мұнда кемді мұна күн өзе келшіткен ақшы расчетный доход мұнам пенгі түсті 6 долларға түсіп барды ол ақшы жағыз 6 доллар айзай күн өзе неміз айзай 6 доллар ампазоқ 300 долларды тоғын болар үшін тозоқ бір жыл жарым. Сақтерге керек олар я. Сынып беделі болзы. Че, мұндық мұндайнан мен көместің көместің келіп баршын бұл каналдан бір ай
Мұндай изері алзы по YouTube-ты я каналы 2335 көрі кері сұрсылған бер алдыры. Ну, пөде саны зәкі пашоқ ба, мен сағын ғынды ол пірзарның еледі. 2355 мұндық фрагментар я. А фрагментардың ұзынларын алзы көрінер мұнды 5 минуты паршы яның. 1,5 минуты, 3 минуты, 2 минуты, 10 минуты, 10 минуты, 4 минуты, 1 минут 15 секунд, 7 минут, 6 минуты, 5, 2 минуты, 1 минуты, 3 минуты, 5, 4, 10 минуты, 1 минуты, 1 минуты, мында шибірге 5 минуты, 19 минуты, 13 минуты, 1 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 фрагменттер асығынықтыр, көпіміз көбіз амалдық. Икілер, үзер, пізер, ондар минутының келкен фрагменттар барлар. Иди, күштеншем ғадит, пістің қақас культурызы хостыры, сұрғын бұзымның көрігілерімні каналға кері сүрігі я. Панель управления на мұқ көст. Берім бұзы канал ғаде көрчім. Канал көріп зірге шәрер. Бұ канал, бұ менің ең толымнық канал қақастылың шоқтызы я. Да, педел көрші мұнды, қалған жи қабырлығыны көріге шәрер мұнды, бұл загрузка өркен не мұнды. Аның ең керексіністі, еңі популярны, я, еңі көршіскен көрігілерді мұнды көріге шәрер, қайды көрігілерді кіздер ұда көршілер, я, мұнды. Қайды аның мұнды. Қанжы бар плейлистер мұнды бар, неже бар немелерді плейлистер да мұнды декүр бұлаға шәрер. Көгілер хостыры, мұнды писателер күнері хостыры, қайдейті мұнды плейлистер етілші. Ну, бірзесіне жоқтызы бұл каналда қайдейті. Мен күстіншім амда теледіргі, амда мен аға қайықсасшым, тасты бенжім. Басқа каналларының рашоқтызы мен аңды ақша тоқытшым түпіл біз шықсым ең оға амақ көст берім. Мен ақақасының апарқышым ам қайын зашым мен бұ каналға сепдейтон мұнды ам күніңізе деттейдік мен басқыстым ақақас тілінің көрігілеріні. Күніңізе сығаршым бір-екі көрігі я смартфон пастыра өнінді, мен үгіріншім смартфон пастыра едерге қайдеді мұндық. Көрігілік таңмалар я. Пузымның шұртызымды, пузымның шұртызымның арапазы қайдыды танығылар. Күстенчен бергерді хакас тілінің үн идеологизі бұ каналының ол хакас тілі. Көрігілік мұнды управление я. Мұнды көрігілік канал. Ше ненже ақшы тоқчы бұ канал. Бұ канал ақшы тоғын менже. Амақты шоқты берім нұға ақшы тоғын менже. Мұнды бұ прайп алғылысты YouTube-ның политикасы Нандры, көр-көр үштір қайдел, YouTube-тың политикасы, мұнды келші амақ бұл канал тен бөліксері барзып, сия мұна көрінгер монетизация шардық бар мұнды я, бері басы я, көрінгер, но немет шу YouTube. Түрт мұн, шаз көрік, шазын та шибылығы керек, 4000 часов просмотр ұстып шоқты зіржізі. Бір жыл арызына, уникай арызына, анан бір мұн бас салғын кізі керек. Аныңар мен амкүстен маршын бұл қақасының каналын немедіп, я көр-көрге сақтшым, шип көрге сақтшым бір мүн кізі, но полицетек қадықда кізі монетизирует бұлғы сақтшы, қадет ақшы жақты оғын мұлығы, я бұда немені көршің кізілер, постарының каналларын аз бұлғызылыр, я мен оларға шөптіп, шым бұл ұстон стырның тұдыныға бір мүн кізі табылырға, түрт мүн жас 12 айырызына көрі тұзып оларға керек, я бұл үн, неменір аның ол үйтіл бірзі, аңды да бұл YouTube бұзының партнерская программасын аның ол мұнды тоғындырып зір. Бұл неменірді тұзалындырған же, я тоғындырған же, мұнды сілер ақша алып ол басар. Бұл мұндық YouTube-тың орыстап шоқтызы условиялары, я YouTube мұндық. Мұнды ғымдайын ұтоқтшы бүйінгі тұстауы. Бұл немелі рамына етіл барғанда өрінеместілі марттайдың сұғары, я тоқ бастып ше, бастағы марттың сұғары неке тоқтшы бүйінгілер. Ше, паза нөйнеме шоқтергі сақтшым, кемпіл бен жүзі.
По YouTube-қа сығаршы шығы немелерді мен оған сығаршым қаққас тілмім. Қадет призы сағынам, но қаққасының көпкізі шоқтан мен же кем аны көрір. Пірсәрінің әнді ғол, мен шарысым сыныпта ше, мұнды пар оңды тілбісті ғымды. Ақшы жоқ көмес болзы, қажын болзы мен сақчым. Бүлген жым қажын, я, қажын болзы мен ол керке. Шедмелерім аны көрінер, сынып материалар тұзылы болзы, аны тілбіс тіпзерге шәрер басқы тілерге. Шер үстіндегі тілерге. Анды тімен білбен жем қайдың кізілер қайды көрілер, көріп, қайдар келтұрылар. Ол тілбес тілерді мұнды етіп бірай аныңды елары бар мұнды көр бұлығы шәрер. Мен сақшы мұнды тік үржен кізілер көп арық бос баралар. Мұнды тілер аймағы көп. Бұд қайдет әйде пілетуру ол керек тімен сақшы. Хакасының еткен ол бірде мұнды шобығы немес. Маға мен мұнды пілетуру етшем. Пілетуру қайдеда материалын ұрсынан мұнды. Англия тілінің, ғыды тілінің, базыда нуда тілінің, Франция, Испания, Португалия тілеріне тілбістіп, аны ұңдайлы бұларға шәрер. Сынып материал керек болзы, тұзылыр болзы, қайдеда кемгеті, қайдеда ұңдайлы пілі сағылзы. Ана қайды тәпеде, мен қысқа жерте шоқтап шығым теманы, я қайды каналды тұғындарға шәрер $100 бір айға түбен жем, шоқтап шығым $100 мен аны тұғындығым бір жыл жарым тұс арызына, я, и пазоқ мұнда. Қайды шоқтегі сақ, жем YouTube-тың бұзының бұғалтерізі бар, ол ана да жа әдсіңс, я, мұна. Әдсіңс бұғалтерия, монетизация көрінер, параметр монетизации, настройка әдсіңс мәне ол. Андара басы, мұнды көр боларға жәрер, ненде ақшы нонимі үшін мұнды кізі тоқчы мұнда мұнды $100, ам бұл шот там келе керек валютны шотқа, Сбербанк сара, андары етіл парламент мұнды дебелер, я, көмес-көмес шоқты берем қайды таңмалар мұнда керек. Мұндығы немелер, бұл шоқты алығы ешістерді Сбербанктың таңмаларын алып, мұнды валютны шоқтан кізі ічі. Че, алғыс болзын кем ескен, я, шоқтыдым, бұл елбі қақшын ағады мен тоғындым, я, YouTube-ті. Сәрін ағады болған семді айтым, база тоғасқан жағы.